Sinon, enn kestion par rapor a contact tracing ki pe fer an se moman. Pou le moman, nou dir nou ena 13 ka ki avere, donk enn dimoun desede ladan. Eski konfirme ki enn parmi le ka avere se trouv enn etidian dan enn kolez piblik? Wi, mo kapav dir zot, wi, se konfirme, se enn zanfan dan kolez piblik. E deza, nou fini rant an kontak avek la direktris de set etablisman, ki li fini pas tou mesaz avek tou bann zanfan ki dan sa klas la, ki dan lekol, sirtou zanfan ki al leson, nou osi bizin donn sa informasion la avek bann zanfan ki pran leson ansam. E zot kone ki lamwinn sintom zot exprime, ki nou pou pran zot, tou le protokol rant an plas, izolman, tes, tou sa. Konfirm osi, parmi enn manm de la fors polisier, se vre sa bann informasion la? Wi, wi, mo kapav dir zot wi, ki se vre, se enn manm de la fors polisier, li osi nou aplik mem protokol. Tou protokol pou aplike parey pou tou dimoun ki an kontak avek kelkenn ki ena Covid, ki teste pozitif. Non, sa ka di manm de la fors polisier, yer nou finn gagn sa informasion, nou finn admet li dan karantenn, nou finn fer enn prelevman, nou avoy sa pou analize, e petet set apremidi mo pou gagn so rezilta. Me aparaman, so bann koleg osi ti dormi barak avek li, ki zot ti soupsone. Ou kone, se sa le contact tracing. Nou gagn first contact, apre nou gagn second contact. Koumsa, si mwa, mo an kontak direk avek kelkenn ki malad, mo pou teste li premie. Apre, swit, si li pozitif, la, mo pou swiv lot, mo pou ale mem la. Ou konpran? Nou pa kapav pran tou dimoun, nou met ansam. Se contact to contact, contact to contact. Nou ena enn sistem kot nou, nou ena enn, mo apel sa enn tree, kouma nou bouze. Alor, kouma mo dir, kouma mo bien dir, ena enn lekol, kot sa zanfan la ti pe ale, nou koumans fer contact tracing, nou fini pran informasion, nou kapav dir ou ki enn so bann kamarad, enn so kamarad, nou admet li la. Enn so kamarad, nou finn admet li, parski so kamarad pros, ki ti pe zwenn toulezour, nou finn admet li, e nou avoy, nou fer enn prelevman se matin, nou avoy admet li yer swar. Alor, se sa ki le contact tracing. Se sa ki nou pe fer. Alor, se sa ki nou finn dir o nivo Minister Ledikasion, ki tou bann informasion nou bizin gagne, apre nou prosid. Nou pa kapav prosid haphazardly, kouma nou dir. Nou bizin kone kouma nou prosid. Kan nou get pattern ki pe respekte an se moman,